Lamsogo ani khajani takhuk tei bukhuk songno. Hallelujah, Kaitor lobjak thun. Phaidi hinkhe chwng Elembak Kwtharni kokrok tangsa tangnai khwnalainai. Phaidi hinkhe chwng khwnalainai. Mathai chapter 6, verse 1 to 4. Kok bokhorogo swijak tongo samung kahamni kok. Hus wng di, bui nukna twi norok lukuni bwskango samung kaham ta khlai di. Norok obo hai khlai khe chuknohani norokni Phani aroni mungsa phano sokat man glak. Aboni bagwi phatrarok thumnokrogo tei lamarogo khlai tei kwrwirokno rwphuru nwng khan ta bu di. Bororok borokno kaham hwnano hwnwi se borok obo hai khlai-o. O kokno muitu narwk di, borok sokat manwi pai kha. Tamo khe nwng kwrwino rwphuru, nini yagra yak tamo khlai, nini yaksi yak suda saui ta man rw di. Hakhe omo tepsa khe khlaijaknai se. Hakhe nwng tepsa khe khlaimano nuknai nwpha nono sokat rwnai. Elembakni kok kwthar porimani bisingtwi khwnai tongnai chwng jotono no Kaitor hamari khlai thun. Amen.